Bore da? Wel, da ni'n mynd i gael dipyn o gamp bore yma, achos dwi wedi colli llais, a dwi'n mynd gallu gweiddi yna chi. Ond bore da, croeso cynnes iawn i bawb ohonoch chi i'n gwasanaeth ni bore yma. Lle da ni'n mynd i ailafal yn ein cyfres yn edrych ar ddywediadau my fi yw Iesu. Gobeithio bych chi gyd wedi cael wythnos go lew. Mae'n fraint i ni gael dod. Sut bynnag ydy hi anna chi heddiw? Be bynnag fi o'ch chi'n neud ddoe news os dwytha, mae'n fraint i ni gael dod i addoli y Duw sydd wedi creu y bydysod, y Duw sydd wedi'n caru ni a chariad rhyfeddol, ac wedi dangos hynny mor glir wrth ddod un byd ni trwy fab Iesu Grist. A da ni'n mynd i gychwyn yn addoliad bore yma yn darllen salm gyfarwydd iawn sydd ar y thema y byddwn ni'n edrych arno fo yn ystod y gwasanaeth. So ni'n gallu bod yn anifyr a gofyn i chi adrodd y salm o'ch co, ond dwi'n mynd i fod yn glen efo chi, a fydd y geiriau i fyny ar y sgrin. Ond wrth i ni gyd adrodd efo gilydd, meddyliwch eto be mae'r salm yma yn ei ddeud, pa ddarlun mae o'n ei roi i ni o'r arglwydd holl a lleog. Yr un sydd yn galw ei hun yn fugail i'w bobl. Felly mae yna ddwy sleid, Salm 23, dewch i ni ddarllen efo'n gilydd. Yr arglwydd yw fy migail, ni bydd eisiau arnaf. Gwna i mi orwedd mewn porfeydd breision, a thywys fi ger llaw dyfroedd tawel. Ac mae ef yn fy adfywio. Fe mharwain ar hyd llwybrau cyfiawnder mwyn ei enw. I mi gerdded trwy ddyffryn tywyll di, nid ofnaf unrhyw niwed, oherwydd yr wyt ti gyda mi, a thwialen a ffon yn fy nghysuro. Yr wyt yn arlwyo bwrdd o'n blaen, yng ngwydd fy ngelynion. Yr wyt yn eneinio fy mhen ac olew, y mae fy nghwpan yn llawn. Yn sicr, bydd daioni a thrigaredd yn fy nilyn bob dydd o'n bywyd, a byddaf yn byw yn hir arglwydd weddill fy nyddiau. Dwch ni weddio fo'n gilydd. O arglwydd ein Duw, da ni yn plygu o dy flaen di y bore yma yn diolch mai ti ydy'n bugail ni. Yr un sydd yn gwybod be da ni angen, yr un sydd â gofal drosom ni fel nad os gan unrhyw un arall. Yr un sydd trwy Iesu Grist wedi dangos nid yn unig dy fod ti'n dweud mai ti ydy'r bugail, ond sut yr wyt ti yn bugeilio ni? Sut yr wyt ti wedi'n cadw ni yn ddiogel am dragwyddoldeb oherwydd gwaith y bugail da drosom ni? Wrth i ni addoli bore yma, wrth i ni ganu clod i ti, wrth i ni wrando ar dair di yma ac yn yr ysgol Sul, da ni yn gofyn y byddi di trwy dysbryd glân yn yn helpu ni i ymateb i pwy wyt ti, i ymddiried yno ti pan ydyn ni'n teimlo bod ni'n cerdded trwy ddyffryn tywyll di. I sylweddoli
bod yr addewid yna'n golygu y byddi di hefo ni yn y dyddiau calad hynny. Da ni'n gweddio trwy dysbryd glân y byddi di'n adfywio ni. Nes yn bod ni yn teimlo cysur dy gwmni di, a llawenydd beth wyt ti wedi addo ac y byddi di yn ei roi i ni bob dydd o'n hoes. Y daioni, y trigaredd, a da ni'n gofyn y byddi di'n ein helpu ni i brofi a bod ni'n gallu deud fel y salmydd y mae fy nghwpan yn llawn, nid oherwydd yn amgylchiadau, ond oherwydd pwy wyt ti drosom ni yn Iesu Grist. A be mae hynny'n olygu i ni dros yr wythnos sydd yn dod. Bendithia ni felly, os gweli di fod yn ddas yma, yn rymus yn yn plith ni, fel bod Iesu Grist yn cael y clod, a bod ni'n cael yn adeiladu fel dy bobl di, i ddibynnu'n llwyr arna ti ac i lawenhau ym uddigoliaeth Iesu Grist, dros bechod, dros marwolaeth, dros yr un drwg. Gnad waith felly, os gweli di fod yn dda, wrth i ni ofyn hyn i gyd yn enw ac yn heiddi am ti'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Felly ar ôl i ni ddarllen am yr arglwydd sydd yn fugail, gofalus, da ni rwan yn mynd i ganu am ffyddlondeb Duw, ffyddlondeb y bugail hwnnw, sydd yn dweud ac yn cadw ati addewid trwy'r cyfan. Mawr dy ffyddlondeb fy niw yn dy nefoedd, triw dy addewid bob amser i mi. Cadarn dair dy drigaredd ni fetha. Meddylwch am hynny. Da ni yn byw mewn byd lle mae pobl yn methu, da ni'n methu. Mae'n profiad ni yn gallu bod yn un o ddelio hefo methiant mewn gwahanol ffyrdd trwy'r amser. Dydy trigaredd Duw byth yn methu. Dydy daioni Duw ddim yn rhedag allan yn Iesu Grist. Ddoi heddiw'r un a thragwyddol wyt ti. Dwch chi ni foli'r arglwydd efo'n gilydd.
Chydig bach o gyhoeddiadau cyn I mi anghofio. Da ni'n cario ymlaen hefo'n astudiaeth ni trwy lyfr Exodus heno, a da ni yn mynd I fod yn edrych ar Exodus 24, felly os gawch chi gyfle, so chi'n darllen y benod honno cyn I ni gyfarfod. Nos Ferchar mi fydd yn cyfarfod gweddi ni ar Zoom ac yn gyfarfod gweddi rhwng Eglwysi Efengylaidd Gogledd Cymru I gyd, fe hwnna am handi 7, a fyddwch chi wedi cael y ddolen yn yr e-bost gyn Gwenan, a diolch I Gwenan am sicrhau hynny. Ac yna, bore Dydd Sul nesaf, fyddwn ni ddim yma, fyddwn ni yn Neuadd Rathbon, yr un amseriad ag arfar, ac yna nos Sul nesaf, fyddwn ni'n cario ymlaen yn y siop am 6 o'r gloch. Chydig bach o bethau ychwanegol I atgoffa chi ohonyn nhw, felly wythnos nesaf, felly wythnos I fory ymlaen, fyddwn ni'n cynnal ein wythnos weddi, lle fydd gyda ni wahanol ddigwyddiadau yn cael I cynnal yn ystod yr wsos. A'r bwriad ydy bod ni yn gweddio ar I ddiw wneud I waith yn plith ni, a bod ni fel eglwys yn gallu rhoi yr wythnos yna'n arbennig I geisio'r arglwydd. Felly fyddwn ni'n rhoi mwy o fanylion I chi ynglyn â hynny yn ystod yr wythnos. A hefyd, rai wythnosau ôl, mi oedd cenhadwr Daniel Scott yn Llangefni, na reina ni wedi mynd i'r cyfarfod gweddi. Mae yna daflenni efo mwy o wybodaeth os da chi eisiau gwybod am I waith o, mae o'n genhadwr yng Ngwlad y Basg. Mae yna daflenni ar ddesg wrth I chi fynd allan lle mae'r dderbynfa, felly croeso I chi gymryd rhai o hein, mae yna fanylion I chi gael mwy o wybodaeth amdano fo. A cofiwch am David Picton bore yma sy'n pregethu'n Eglwys Bach, David Job sydd yn Ebenezer, a cofiwch hefyd bod cynhadledd gweinidogion Saesneg yn cychwyn ym Mryn y Groes fory, ac Emyr James sydd yn pregethu yn fanno. Dwi'n meddwl bod yna ddim byd arall. Na, da ni am droi at yn darlleniad ar gyfer bore yma, a mae Nia am ddod ymlaen I ddarllen I ni o Ioan penod 10. Diolch I ti, Nia. Print mwy fan hyn. Dameg Corlan y Defaid. Dwi wedi golli'r llais fi'n bach beth. Yn wir dwi'n dweud wrthych, lleidr ac ysbeiliwr yw'r sawl nad yw'n mynd I mewn trwy'r dros I Gorlan y Defaid, ond sy'n dringo I mewn rhywle arall. Yr un sy'n mynd mewn trwy'r dros yw bugail y defaid. Y mae ceidwad y dros yn agor I hwn, ac mae'r defaid yn clywed I lais, ac yn ta'n galw ei ddefaid I hun wrth I henwau, ac yn ei harwain o'i allan. Pan fydd wedi dod ei ddefaid I hun I gyd allan, bydd yn cerdded ar y blaen, a'r defaid yn ei ganddyn, oherwydd I bod yn nabod I lais ef. Ni chanlynant neb dieithr byth, ond ffoi oddi wrtho, oherwydd nid ydynt yn adnabod llais dieithriad. Dywedodd Iesu hyn wrthynt ar ddameg, ond nid oeddent hwy'n deall ystyr yr hyn oedd roedden I lefaru wrthynt. Felly, dywedodd Iesu eto. Yn wir, dwi'n dweud wrthych, mae fi yw dros y defaid. Lladron ac ysbeilwyr oedd pawb a ddaeth o'n blaen I, ond ni wrandafodd y defaid arnynt hwy. Mae fi yw'r dros. Os daw rhywun I mewn trwy a fi, caiff ei gadw'n ddiogel, caiff ei fynd I mewn ac allan a dod o hyd I borfa. Ni ddaw'r lleidr ond I ladrata ac I ladd ac I ddinistrio. Yr wyf fi wedi dod mwyn I ddynion gael bywyd a'i gael yn ei holl gyflawnder. Diolch yn iawn. Rwan ta, blant, pan o'n I yn iau, o' na raglen ar y teledu, dwi'n meddwl eich bod ti dal yn mynd, a'i henw hi oedd catchphrase. Ac oedd o fel rhaglen quiz, lle oedden nhw'n cael lluniau fyny ar y sgrin, a be oedd y dyn oedd yn cyflwyno'r quiz yn dweud oedd, say what you see. Be bynnag da chi'n weld, dydwch be ydy'r llun yna, a mi wneith o roed brawddeg neu dywediad I chi. Iawn? Felly, da ni'n mynd I chwarae chydig bach o catchphrase bore yma.
Fe na lyniau fyny ar y sgrin. Just dudwch beth ydych chi'n weld, a na ni ffeindio dywediadau bach neu brawddegau bach. Iawn? Ydych chi'n barod? Reit. Yr un cyntaf. Castell bwnsio ar y ddechog. Mae yna, dydy? Mae'n hollol amlwg, dydy? Castell bwnsio. Da iawn. Nesa. Ella bod hwn chydig bach yn anoddach. Hyn? Yn wen o glist i glist. Da iawn. Nesa. Cynan? Llyncu mil ar dderchog. Da iawn. Dwi'n cofio bod yn rhan o ffrau efo un o'n ffrindiau unwaith pan nath o ddeud wrth rwy'n oedd yn bod y gas efo, why have you sold a donkey? Gweith yn gweithio yn Saesneg. Reit, a hon ydy'r un ola. Say what you see, be da chi'n weld? Allwch chi just pwyntio at bob llun a deud be da chi'n weld i gychwyn ar un. Ni weithio efo allan efo'n gilydd. Lle Cym, be ti'n weld? O, sori, rhoi llai fyny neu crafu lygad o ddwrth. Sori. Helen? Tafad? Mae fi yw drws y defaid. Da iawn. Mae fi yw drws y defaid ydy y dywediad gan Iesu y byddwn ni'n edrach arno fo heddiw. Dyna'n union mae o'n i ddeud. Rhyfedd. Wan ta, be da ni'n mynd i wneud yn ystod y gwasanaeth ydy meddwl be mae hynny'n ddeud wrthon ni. Dewch chi ni gychwyn yn meddwl be mae o'n ddeud am y defaid felly. Os di Iesu'n deud fi di'r drws, pwy da chi'n meddwl ydy'r defaid? Da iawn, ie. Felly os na Iesu di drws, ni ydy'r defaid. A yn y darlun mawr da ni yn mynd i fod yn ei ddilyn y bore yma, mae Iesu mewn man arall yn deud bod o'n fugail hefyd. Ac felly mae'r darluniau yma i gyd yn helpu ni i feddwl sut fath o achubwr ydy Iesu Grist. Os na ni ydy'r defaid, a da ni'n meddwl bod Iesu'n fugail, be mae hynny'n ddeud am Iesu mewn perthynas â ni? Be mae bugail yn neud efo defaid? Lle? Hel nhw, ynddi? Beth arall? Hynna? Cael nhw nôl pan nhw wedi mynd ar goll, ynddi? Daniel? Gwarchod nhw. Ti'n iawn. A mae hwnna, just be da chi newydd ei drwan, yn help mawr i ni wrth feddwl pwy ydy Iesu Grist a sut mae o am i ni wybod sut mae o mewn perthynas â'r defaid. Mae o yn dod ar yn ôl ni os ydym ni wedi mynd i le peryg. Mae o'n galw ni yn hel ni at yn gilydd ac mae o'n gofalu amdanom ni. A da ni'n mynd i fod yn meddwl am hyn mewn chydig bach mwy o fanylder hefo'n gilydd. Ond cofiwch, Iesu ydy drws y defaid, felly mae'r defaid angen mynd, be da chi'n neud efo drws? Trwyddo fo, sydd yn ffordd o ddeud, da ni'n gorfod trystio yn Iesu Grist, ond wsos nesaf fyddwn ni'n edrych ar my fi yw'r bugail da, ac yn fanno da ni'n mynd i fod yn meddwl am sut mae Iesu yn gofalu ac yn caru'r defaid, a sut bod hynny wedi cael ei ddangos fwy a clir wrth i Iesu farw ar y groes. Diolch i chi gyd, am yn helpu fi. Da chi eisiau fi wneud catchphrase arall wsos nesaf? Efo mwy ohonyn nhw. Oce, iawn, na ni wneud hynny. Na ni weddio, a wedyn na ni ganu yn emyn ni cyn i chi mynd trwad i'r ysgol sydd. Dwch ni weddio. O arglwydd ein Duw, da ni'n diolch i ti. Dy fod ti'n dduw mawr, yn dduw sydd yn llond yn efoedd, dy fod ti hefyd yn dduw sydd am siarad efo ni, ac wedi gwneud hynny yn Iesu Grist, wedi gwneud hynny trwy'r Beibl,
A da ni'n gofyn am help dysbryd glân di, bod y darlunia, yr wybodaeth da ni'n gael trwy y Beibl yn gweithio yn ddyfn ar yn calonna ac ar yn meddyliau ni. Da ni'n jyst eisiau gwybod peth amdana ti, da ni eisiau trystio yno ti ar glwydiesu. Da ni eisiau gwrando ar dy lais di fel ac yma defaid yn yr hanes yna yn gwrando ar lais i bugail nhw. Neu di'n helpu ni wneud hynny? Neu di'n helpu ni i fod yn ddefaid sydd yn dilyn y bugail trwy bob peth gan wybod bod ni'n ddiogel yn y gorlan hefo gweddill y defaid oherwydd be mae'r bugail wedi wneud drosom ni. Helpa ni felly i wrando, i ddeall, i gredu wrth i ti ysbryd glân wneud dy waith yn bywydau ni. Da ni'n gofyn hyn i gyd clod i Iesu Grist, y bugail da a drws y defaid. Amen. Da ni am ganu emyn sydd yn deud, pan da ni'n stryglo, pan da ni'n ansicr, pan mae yna beth anodd yn dod i'n rhan ni, mae Iesu Grist, drws y defaid, bugail mawr y defaid, yn dal ni yn dyn. Pan fwy'n ofni colli ffydd, Crist, fem deil yn dyn. Pan ddaw'r temtiwr trech liw dydd, ef am deil yn dyn. Dal fy ngafael fedra i fyth ar fy nyrustaeth, weithiau da ni'n teimlo, dwi'n methu cario ymlaen, dwi'n methu dal yng ngafal yn addewidion Duw. Fel oedden ni'n sôn am y bugail da, weithiau da ni'n teimlo fel bod ni wedi crwydro'n bell, o mae Iesu yn dal gafal ar y defaid. Ar fy nyrustaeth, am mai oer i'w nghariad i rhaid iddo nal yn dyn, ef am deil yn dyn, ef am deil yn dyn, fy ngwaredwr, ef am car, ef am deil yn dyn. Diolch. Ar fy nyrustaeth
Dwch ni weddio fo'n gilydd. O arglwydd ein Duw, wrth i ni droi ato ti a canu clod i ti, da ni yn rhyfeddu at fawredd dy ras di, a bod y gariad di yn gariad ymarferol yn yr ystyr i fod o yn gwneud gwahaniaeth tragwyddol i ni yn Iesu Grist. Oherwydd mawredd aberth Crist, buddugoliaeth Crist, y ffaith i fod o wedi talu'r pris drosom ni unwaith am byth ar y groes, yna ma' na ddiogelwch i ni ynddo fo. Da ni'n gallu bod yn simsan iawn. Da ni'n gallu newid yn meddylia o ddydd i ddydd, ond eto, da ni'n diolch bod Iesu Grist yn datgan bod i braidd o'n hyfrydwch iddo fo. Bod o'n yn caru ni gweitha yn pechod ni. Ac yn wir na, oherwydd y cariad yna, y gwnaeth o dalu'r pris unwaith am byth, mwyn i ni sy'n credu yn efo brofi maddeuant. Oherwydd y cariad hwnnw, yr aeth o i'r groes i sicrhau bod y drws yn cael ei agor led y pen i ni sy'n euog, ni sy'n heiddi dim yn y natur, gael dod i bresenoldeb y Duw sanctaidd a chyfian. Y Duw ardderchog sydd wedi'n creu ni, sydd yn trefnu pob peth, yr un sydd ar yr orsedd. O dad, da ni'n gallu colli golwg ar hyn mor aml. Da ni'n gallu baglu. Yn wir, da ni'n gallu bod yn styfnig iawn, yn byw yn bywyda fel na ni sydd ar yr orsedd. Fel na ni sydd yr hawl i gael beth da ni isio. Diolch bod Crist dim wedi bod felly. Diolch bod yn gwaredwr ni wedi ildio i fywyd mwyn i ni gael bywyd yn ei holl gyflawnder ynddo ef. A da ni yn pledio arglwydd y byddi di trwy ysbryd glân yn helpu ni i fyw y bywyd helaeth yna. Dy glod di. Be bynnag fydd yn dod i'n rhannu yr wythnos nesaf yma, arglwydd da ni'n dyheu am gael mwy ohono ti. Yn dad, mab ac ysbryd glân, yn ganolbwynt yn bywyd ni, yn destun, yn llawenydd, a'n moliant a'n canmol ni. Delia efo ni felly, os gweli di fod yn dda. Lle da ni di credu celwyddar un drwg, dangos yn ein glir i ni. Helpa ni edifarhau i droi cefn ar lwybr sydd yn mynd â ni ymhellach oddi wrth Iesu Grist. Tyn ni nôl ata ti, arglwydd Iesu. Tyn ni nôl i ddiogelwch y gorlan hefo gweddill y praidd. A da ni'n gofyn hynny i fod yn wir yn sefyllfaoedd gwahanol ni. Mi wyt ti'n gwybod amdanyn nhw'n iawn. Mi wyt ti'n gwybod am yr heria da ni'n ei wynebu. Mi wyt ti'n gwybod am yn cryfdera a'n gwendida ni. Neu di roi i ni y gallu i fod yn onest ac yn agored i gydnabod y pethau yma mewn gweddi ger dy frondi. Bod ni'n byw mewn byd sydd yn trio ymddangos fel bod pob peth yn iawn a rhoi'r olwg ora o sut yda ni i'n gilydd, neu di'n helpu ni fel dy bobl di, fel dy braidd di, i allu dod fel ag yr yda ni, heb guddio unrhyw beth oddi wrtha ti, ac i ni fod yn gymuned o dy bobl di sydd yn gallu bod yn agored ac yn onest efo'n gilydd. Nid mwyn i ni allu gwneud hwyl am ben neu defnyddio hynny fel ffordd i ymosod ar yn gilydd, ond mwyn i ni annog yn gilydd i ddibynnu mwy fyth ar y gras a'r maddeuant sydd ond yn dod trwy ffydd yng Nghrist. Arglwydd, da ni'n ymwybodol bod ti'n gyfnod digon heriol i nifer yn plith ni am wahanol resymau, a da ni'n gweddio dros y rhai o'n plith ni sydd unai wedi neu yn parhau i wynebu pwysau hefo aroliadau a gwaith, boed yn unwaith ysgol, coleg neu unwaith cyflogedig.
yn yr heria yna, nid i barhau i ddangos bod chdi'n bresenoldeb hefo dy bobl, nid i barhau i roed doethineb a nerth a gallu i ni bwyso arna ti yng nghanol y temtasiynau, yng nghanol pwysa o gyfeiriadau gwahanol. Ac i rai eraill o'na ni sydd ella yn delio hefo ofna neu pryderon yn sgil sefyllfaoedd yn bywydau personol neu amgylchiadau iechyd eto. Da ni'n gofyn arglwydd Iesu, dangos dy hun i ni yn gymorth i ni yn ein hangen. Yn un sydd yn defnyddio ni, am dysgu ni, am cysuro ni yng nghanol yr union sefyllfaoedd y byddwn ni ynddyn ni. Maddau ni felly. Sgweli di fod yn dda bob pechod a bai. Arglwydd siarad yn rymus efo ni. Tydad a air yn fyw i ni. Ac wrth i ni ddod at fwrdd y cymyn y nes ymlaen, rhoi ni ymwybyddiaeth o fawredd yr aberth a wnaed drosom ni. Ac o ryfeddod y fraint yn bod ni'n cael yn gwahodd i ddod ata ti, arglwydd Iesu, i brofi gorffwys i'n heneidia. Cliw yn gweddi ni felly. A gna dy waith trigarha wrtha ni, ysgweli di fod yn dda, wrth i ni ofyn hyn i gyd trwy Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr bendigedig. Amen. Wel, fydd o ddim yn syndod i lawer ohonoch chi, ond dwi ddim yn berson gwybodus iawn. Sa chi'n gallu dweud, stopio fan'na, ti'n gywir. Dwi ddim yn berson gwybodus iawn pan mae hi'n dod i ffilmia. Na i gyfadda. Dwi rioed di gweld ffilmia Harry Potter. Gasp. Be? Dwi rioed di gweld yr dega o ffilmia superheroes sydd mor boblogaidd dros 30 mlynedd dwytha. Dwi'n wedi gweld Chronicles of Narnia. Dwi wedi gweld ffilmia Lord of the Rings. Unwaith, pan o'n i'n coleg, 20 mlynedd yn ôl. A'r unig beth dwi'n gofio ohonyn nhw oedd bod nhw'n hir. Wan, ella bod chi'n meddwl, ia, diom ots. A gwir, diom ots. Bo fi ddim yn gwybod llawer o ddim byd am y ffilmia yna. Ond be mae o'n olygu, ydy mod i yn fy negawda o fod yn Gristion wedi bod mewn dwnim sawl pregath yn gwrando ac yn clywed darlunia o'r ffilmia yma, a maen nhw gyd dros dy hen ni. A dwi'n meddwl, oce, iawn. Ella bod hynna wedi digwydd yn Lord of the Rings, diolch yn golygu dim byd i mi. Ond pan da ni'n dod at y darn yma o Efengil Ioan, a'r darlunia mae Iesu yn roed i ni, dwi ddim eisiau i chi fod fel o'n i'n teimlo hefo darlunia o'n i methu gwneud pen a chynffon ohonyn nhw. Ella bod chi wrth wrando ar y darlleniad yn meddwl, hold on wan Iesu, ti'n rhoi lot o elfennau gwahanol o ddarlun i fi am ddefaid, a corlan, a ceidwad, ac iat, ac yn y blaen. Da ni'n stryglo. Sam angen i chi fod yn arbenigwyr ar ddefaid. Sam angen i chi fod wedi tynnu oen, na gwybod unrhyw beth am sut mae cael y gorau allan o braidd. Cwbl da chi'n gorfod wybod mwyn dall be mae Iesu Grist yn ei ddeud, ydy gwybod am braidd, a'i fugail, ac yna gwrandwch be mae Iesu Grist yn ei ddeud. Achos be mae'n neud, yn hytrach na bod o yn, os liciwch chi'n un narratif, yn un stori, lle mae yna ddarna gwahanol o'r stori yn cael ei roed adnod ar ôl adnod. Peidiwch yn meddwl fel yna. Meddyliwch amdano fo fel darlun cyffredinol, neu os liciwch chi golygfa o fugail a'i braidd ar y cychwyn. Yn amlwg, dydy pobl ddim cweit yn dall be mae o'n ddeud. Felly, o adnod 7 ymlaen, be mae o'n neud ydy, mae o'n cymryd elfennau gwahanol o'r darlun cyffredinol yna, mwyn yn helpu ni i ddallt mwy am ddynamic y bugail a'r praidd, natur y bugail, ac yna elfennau gwahanol ynglyn â natur y defaid ei hunain. Iawn? Ac felly, heddiw yma, be da ni'n mynd i wneud? Da ni'n mynd i ganolbwyntio dim ond ar yr adnodau yna o 7 i 10, lle mae o'n sôn amdano fo'i hun fel drws y defaid.
Nawn ni ddod yn ôl wsos nesaf os dyw ei mynd i edrach ar y darn myfiwr bugail da, a be mae o'n ddeud ar gychwyn y benod, ond ar gyfer heddiw, da ni'n mynd i fod yn meddwl am be mae o'n olygu pan mae Iesu'n deud myfi yw drws y defaid, a wedyn wsos nesaf, os oes na dal ddryswch gynnwch chi, gewch chi ofyn mwy o gwestiynau i fi ar ôl i mi edrach ar y rhan arbennig yna, iawn? Felly, adnodau 7 i 10. Felly dywedodd Iesu eto, yn wir rwy'n dweud wrthych, myfi yw drws y defaid. Lladron ac ysbeilwyr oedd pawb a ddaeth o'n blaen ni, ond ni wrandawodd y defaid arnynt trwy. Myfi yw'r drws. Os daw rhywun i mewn trwy o fi, caiff ei gadw'n ddiogel. Caiff fynd i mewn ac allan a dod o hyd i borfa, ni ddaw'r lleidr, ond i ladrata ac i ladd ac i ddinistrio, yr wyf fi wedi dod mwyn i ddynion gael bywyd a'i gael yn ei holl gyflawnder. A da ni'n mynd i edrych ar yr adnodau yma trwy ddefnyddio 4 D. A'r D cyntaf yn amlwg ydy drws. Iesu ydy'r drws. Iesu ydy'r unig ddrws i'r defaid. Ac mae Beibl.net yn ei gyfieithu fo giat, dwi'n meddwl. Ac yn ddiddorol, y gair yn yr Groeg gwreiddiol, mae o'r un gair ac sy'n cael ei ddefnyddio ar gyfer be oedd y garreg wedi rowlio drosto fo, y medd Iesu Grist. Felly lle bod drws yn rhoi darlun chydig bach yn anghyflawn i ni, meddyliwch amdano fo fel mynedfa neu allanfa. Y ffordd da chi'n mynd mewn ag allan o rhywbeth. A dyna pam mae yna gyfieithu drws neu giat. Ond Iesu ydy'r unig un i'r defaid. A mae'n debyg yng nghyfnod Iesu Grist, yr arferiad oedd bod gynnyn nhw gorlanna a bod gynnyn nhw defaid gwahanol weithiau yn cael eu corlannu hefo'i gilydd. Ac os da chi'n cofio o hanes Iesu'n cael ei eni, yr oedd y bugeiliaid allan hefo'r praidd. Felly o'na ddim ffasiwn beth fel sgynnon ni yng Nghymru, siediau enfawr, a mae'r ffermwyr i mewn hefo'r defaid yn y sied. Oedden nhw allan ac yna yn y nos oedden nhw'n ei corlannu nhw, ond mi fysa corlan di edrach yn rhywbeth tebyg i hyn. Felly mi oedd gynnwch chi wal neu rhyw fath o wrych i gadw anifeiliaid gwyllt neu lladron allan, y praidd yn y canol, a sylwch be sgynnoch chi ydy be fysa ni'n dweud, bwlch di gap di o dde. Ond dyna'r drws, dyna'r giat. Ac mae'n debyg yng nghyfnod Iesu Grist, be fydda'n digwydd, fydda'r defaid yn mynd i mewn i'r gorlan, a mi fydda'r bugail yn gorwedd ar draws y bwlch. Felly yn llythrenol, y bugail oedd y drws. Ac mi oedd y drws yn sicrhau nad oedd na ymosodiadau ar y defaid, bod nhw'n aros i mewn a bod y bygythiadau yn aros ar y tu allan. Felly meddyliwch pa mor gyfoethog ydy Iesu'n deud, myfi yw'r drws. Fi sy'n rhoi fy hun yn y bwlch yna i sicrhau bod y praidd yn saff, i sicrhau bod y praidd lle maen nhw i fod. Dwi'n rhoi fy hun yn y lle mwyaf peryg mwyn diogelwch y praidd. A'r hyn sy'n ddiddorol ydy bod Iesu yn yr adnodau yma yn rhoi di hun ar gyfer y ffungsiwn yna os liciwch chi. Does na ddim mynedfa ac allanfa allan. Does na ddim mynedfa ac allanfa arall i fynd i'r gorlan. Dim ond un drws sy'n yna, a'r arglwydd Iesu ydy'r drws hwnnw. Ac felly mae yna her yn cael ei roi i ni sydd yn gwrando, does? Yda ni wedi mynd trwy'r giat, trwy'r drws? Yda ni wedi trystio yn Iesu Grist i fynd at y man diogel yna, lle da ni'n cael yn gwarchod, lle da ni'n cael yn bwydo, lle da ni'n cael yn diogelu. Achos mae yna sôn am bobl eraill sydd yn trio mynd mewn rhyw ffordd arall, ond be ydyn nhw? Lladron ac ysbeilwyr.
pobl sydd yn trio cipio defaid neu niweidio'r defaid, ac yn enwedig yn y gair ysbeilwyr, pobl sy'n defnyddio grym mwyn cael ei ffordd eu hunain. Ond mae Iesu'n dweud na, fi ydy'r drws. Fi ydy'r drws, fi ydy'r unig drws. Ac os meddyliwch chi amdano fo, mae o yn gwneud i ni ystyried felly be di'n perthynas ni hefo Iesu Grist. Pan da ni'n dod at unrhyw fath o drws, mae gennym ni opsiwn. Ydw i'n mynd trwy'r drws? Neu dwi'n aros yr ochr arall iddo? Nawr ni'n sôn wrthych chi am catchphrase, ni'n sôn wrth y plant am catchphrase. Pan o'n i chydig bach yn hyn, o'n na raglen deledu arall o'n i'n ymwybodol ohoni. Ac oedd hi'n eitha bonkers. A'r enw ani hi oedd Takeshi's Castle. Wan, chi sydd yn eich arddegau, lle bod gennych chi ddim cliw be oedd hon. Ond rhyw fath o game show o Japan oedd hi. Ac oedd cystadleuwyr yn cystadlu mewn lot o ryw challenges gwahanol i drio cyrraedd Takeshi's Castle. Ac un o'r rhan o'r heria yma oedd nhw'n gwneud ras lle oedden nhw'n mynd trwy lot o rwystra, lot o obstacles gwahanol. Ac yn un rhan o ras, oedden nhw'n dod at sefyllfa fel hyn. Iawn? Felly be oedd gynnyn nhw oedd 4 drws o'i blaen nhw, ac oedden nhw yn cael eu teimio, ac oedden nhw'n gorfod dewis pa drws i redag trwyddo fo. Okay? 4 drws. Dwi'n meddwl na dim ond un ohonyn nhw oeddech chi'n gallu mynd trwyddo fo. Felly, o'na un ohonyn nhw oeddech chi'n mynd trwy'r drws ac oeddech chi'n cario ymlaen efo'r challenge. O'na un ohonyn nhw oeddech chi'n trio rhedeg trwyddo fo, ond oedd o'n solid ac oeddech chi'n just yn bownsio i ffwrdd ac yn brifo. O'na drws arall oeddech chi'n mynd trwyddo fo ac o'na ryw anghenfil yn eich cipio chi. A dwi'n cofio beth y 4 drws. Ond y pwynt oedd, oeddech chi yna, o'na ddrysach blaen chi ac oeddech chi'n gorfod gwneud penderfyniad. Ac oedd o'n eitha hilarious pan oeddech chi'n gweld y bobl Japanese man fel tas nhw'n rhedeg mewn i drws ac yn bwysio oddi anna fo. Nid felly mai yn bywyd ni. Ac nid felly mai hefo Iesu Grist fod i'r unig drws. Does na ddim drws arall. Does na ddim opsiynau eraill o dwi wedi ffeindio rhyw ffordd bach, rhyw shortcut bach fy hun achos dwi wedi darllen y llyfr self-help yma. Na? O ma, ella Takeshi's Castle yn helpu ni ofyn, ydych chi'n barod i fentro trwy'r drws? Da ni gyd yn bobl sydd wedi clywed sawl pregath, wedi bod mewn sawl cyfarfod Cristnogol ac wedi darllen y Beibl. Dydy hynny yn ddoi hun ddim yn ddigon. Mae hynny fel bod tu allan i'r drws ac yn dweud, mae gennau syniad beth sy'n yna, beth sy'n ar ochr arall. Ond mae Iesu yn y geiriau yma yn rhoi darlun i'n annog ni i fynd at Iesu. Trystio ono fo. Fel ac yr ydych chi yn mynd trwy'r drws i brofi yr hyn sydd ochr arall. Ac mae'r darlun o fynd trwy'r drws yn ddarlun cyfarwydd yn ddoi hun yn dydi. Os oes gennych chi ffrindiau a maen nhw'n gwahodd chi i ddod ati nhw, maen nhw'n gwahodd chi ddod trwy'r drws i'w tŷ nhw. Ac yn hynny, mae yna arwydd o bod nhw'n derbyn chi, bod yna groeso i chi, bod yna sail i'r berthynas rhwngtha chi. Ar yr ochr arall, a ddown ni mlaen at y pwynt yma nes ymlaen, mae drws hefyd yn diogelu nad ydy pobl yn gallu dod i mewn. Bod y bygythiadau, yr ymosodiadau ddim yn dod yn agos ata chi. Pan nes i Lansanan gyntaf, mi oedd Meirio Morris y gweinidog yn byw yn hir gweinidog, Heilfryn yn Llansanan, ac mi oedd pawb yn y pentra'n gwybod bod drws ffrynt Heilfryn ar agor. Trwy'r amser. Ac os oedd o am pa bynnag reswm wedi cloi, fysa yna fel, rhyfedd, beth sy'n digwydd efo yma? Oedd pawb yn gwybod lle oedd y goriad yn cael ei gadw. Na, ddim dweud. Ond oedd o'n arwydd, ac dwi'n meddwl oedd o'n fwriadol, da ni isio croesawu pobl i mewn. Da ni isio perthynas hefo pobl. Wan yn ddiweddarach, mi ath Meirion a'r teulu i lawr i Gaerdydd, a me ges i fyw yn yr union rhan un tŷ. A nath yr rheola newid. Achos o'n i di arfer cloi drws. Ond un noson, mi nes i glwad
y drws yn agor. A ni'n yngwelu, a nes i feddwl, beth sy'n digwydd yma? Chi'n gwybod beth wedi digwydd? Oedd un o feibion Meirio Morris di cadw'r goriad. A mi nath o ddod mewn achos oedd eisiau lletu. Ond nath o wneud i fi feddwl lot ynglyn â bod drws yn allweddol o ran derbyn y bobl da chi isio a cadw y bobl da chi ddim isio allan. Mae Iesu yr un sydd yn gwneud y ddwy rôl yna. Mae o'n gwarchod rhag ymosodiadau, ond hefyd mae o'n croesawu y rhai sy'n fodlon mentro nhw fo. Mae o yn agor y drws i ni fynd at Dduw. Ond mae o'n atgoffa ni o ddarlun arall yn y Beibl hefyd. Y darlun lle mae pobl yr arglwydd yn cael eu cadw, yn cael eu gwarchod oherwydd bod nhw'n ymddiried, nid yn gymaint yn y drws yn y darlun nesaf, ond yn yr hyn oedd yn cael ei roi ar ochrau'r drws. Yn cofio hanes yr Exodus? Yn yr Exodus mae Duw yn rhyddhau bobl o'r Aifft, a mae o'n deud wrthyn nhw, mae angen i chi aberthu oen y Pasg, ac yna rhoi gwaed yr oen o gwmpas ffrâm y drws. Ac os ydych chi'n ymddiried yn y gwaed yna, os ydych chi'n gwneud yn siŵr bod chi'n aros tu mewn i furia'r drws, mi fyddwch chi'n cael eich gwarchod. Exodus 12 yn deud fel hyn. Yna cymerwch disw o isop a'i drochi yn y gwaed fydd yn y cawg, a theinwch y gwaed ar gapan a 2 bost y drws. Nid oes neb ohonoch i fynd allan trwy drws ei dŷ hyd y bore. Da chi'n saff wedi'ch gorchuddio gan y gwaed. Da chi'n saff os da chi'n sticio hefo'r ddarpariaeth mae Duw wedi roed i chi. Bydd yr arglwydd yn tramwyo trwy'r Aifft ac yn taro'r wlad, ond pan wel y gwaed a'r gapan a 2 bost y drws, bydd yn mynd heibio iddo, ac ni fydd yn gadael i'r dinistrydd ddod i mewn i'ch tai a'ch difa. A dyna sydd yn wir amdano ni yn Iesu Grist. Os da ni wedi mynd mewn trwy'r drws ac ydi o trwy ffydd yn efo, yna mae waed o ar y groes yn yn gorchuddio ni, a da ni'n saff. Da ni'n ddiogel am dragwyddoldeb. Ond mae rhaid i ni aros hefo fo. Mae rhaid i ni ymddiried yn fo trwy'n bywyda. Nid ryw broses bach o ddeud rhywbeth ar un cyfnod o ddeud yna fo dwi'n ffain wan. Mae angen i'r berthynas yna fod yn berthynas lle da ni'n parhau i ymddiried yn fo. A deud dwi'n euog, dwi'n heiddi wynebu barn Duw, ond yng Nghrist dwi wedi cael yn erbyn i mewn i'r gorlan. Ac os na drws ydy'r dy cynta, yr ail dy ydy diogelwch. Achos yn adnod 9, mae Iesu'n deud, my fi yw'r drws, os daw rhywun i mewn trwy fi, caiff ei gadw'n ddiogel. Caiff fynd i mewn ac allan a dod o hyd i borfa. Iesu ydy'r unig un sydd yn gallu yn cadw ni yn ddiogel. Ac fel ac yma'r adnodau yna o Exodus yn awgrymu, diogel o be? Diogel o farn, diogel o ddinistr pechod, diogel o uffern, diogel o'r holl fygythiadau yna sydd fysa yn dod yn naturiol i'n rhannu petai ni ddim yn mynd trwy drws yr arglwydd Iesu. Ac mae o yn rhoi y diogelwch yna i ni, trwy waed ei hun, trwy farw ar groes Calfaria, a fel da ni wedi canu yn yr emyn cynt, mae o hefyd isio i ni gofio bod ni'n ddiogel ynddo fo, bod o yn gafal yn dyn yno ni. Sylwch, yn yr adran yma, bod Iesu yn deud bydd y rhai sydd yn mynd i mewn trwy fi'n cael ei gadw'n ddiogel, dydy o ddim yn deud, a dos na ddim bygythiadau nunlla wedyn. Mae o'n sôn yn aml am y lladron yma, am yr ysbeilwyr, am y bobl sydd isio dinistrio'r praidd, ond be mae o'n ddeud ydy, ond dwi'n cadw nhw'n ddiogel. Dwi'n i diogelu nhw yn nghanol bygythiadau, a dyna di reality i'r Cristion ynde. Mae yna wrthwynebydd, mae yna un drwg sydd â'i fwriad wastad yn dinistrio gwaith Duw. A mae'r un drwg isio dinistrio yn bywyda ni
a trwy gelwydda a'i dwyll mae o'n trio mosod ar braidd Duw, ond mae Iesu'n cadw i braidd yn ddiogel. Ond mae hynny yn her i chi a fi yn dydy. Yr her yna o feddwl, os ydym ni'n ddiogel yn Iesu, os oes na fygythiadau, ydym ni'n ymwybodol o'r bygythiadau yna. Ac mae o'n gwestiwn dwi'n meddwl i chi a fi'n ofyn, be ydy'r pethau sydd yn lladd ac yn dinistrio ac yn lladrata pethau da Duw o'n bywyda ni? Yn y cyd-destun yma, da ni'n tybio na disgrifiad o'r Phariseaid ydy hynna, achos wrth gwrs mae pennod 10 yn dod yn syth ar ôl yr hanes lle mae'r dyn dall wedi cael ei achau, dyn dall o ienedigaeth, a'r gwrthdaros liciwch chi rhwng Iesu a'r Phariseaid. Be oedd y Phariseaid yn wneud? Oedd dibrisio gwaith da Iesu Grist ac ymosod ar y dyn dall oedd wedi cael ei olwg yn ôl, trwy gicio allan a deud pechadur ydy Iesu Grist. Ti'n mynd cael credu yn fo? Os a bethau? Os a bobl felly yn eich bywydau chi? Lle maen nhw'n dylanwadu arna chi? A da chi'n meddwl, wel, ie, mae rhaid i mi wrando, neu mae rhaid i mi ddilyn, ond dros amser, be maen nhw'n neud ydy dinistrio chyder chi'n Iesu Grist. Tynnu'ch golwg chi ffwrdd o'r unig ddrws sydd yn cadw ni'n ddiogel, ac allan twyllo ni feddwl, o mae yna ffyrdd eraill o fyw bywyd. Da ni'n byw mewn byd lle mae'r ymosodiadau a'r gwrthwynebiadau yna o'n cwmpas ni trwy'r amser, a mae Iesu'n deud, my fi yw'r drws. Dywch tro o fi, a fyddwch chi'n ddiogel. Fydd gynnwch chi'r arfogaeth i ddelio hefo celwyddau sydd yn dod oddi allan, neu celwyddau sydd yn codi oddi mewn, neu demtasiynau. Ond mae o mor hyfryd yn dydy clywed am y diogelwch tragwyddol yna sydd ond i ni trwy Iesu Grist. Y maddeiant yna. Bod ni'n euog ac yn heiddi barn Duw, bod Crist wedi gwneud hynny drosom ni, fel yn bod ni'n cael y mynediad yna at y fo, hefo gweddill y praidd. Sydd yn bwyslais, da ni'n aml yn anghofio. Da ni'n tueddu i feddwl o fi a Duw di i gyd, fi a Iesu Grist. Ond bugail a praidd ydi o. Mae awdur y gyfrol Gentle and Lowly wedi sgwennu lot am yn perthynas ni fel Cristnogion hefo'r arglwydd Iesu. Ac yn un o'i gyfrolau, mae o'n datgan peth fel hyn. Yn Saesneg mae o, mae'n ddrwg yna i. We will be less sinful in the next life than we are now, but we will not be any more secure in the next life than we are now. If you are united to Christ, you are as good as in heaven already. Mae'n meddyliwch am hynny. Byddwn ni'n llai pechadurus yn y nefoedd hefo'r arglwydd, ond byddwn nhw ddim yn fwy diogel yna, achos be mae Iesu Grist wedi wneud, ac achos gafal Iesu Grist drosom ni rwan. Os ydym ni yng Nghrist, os ydym ni wedi mynd trwy'r drws, da ni yn y gorlan. A'r arglwydd Iesu sydd yn sicrhau na fydd na unrhyw beth yn cipio ni oddi wrth y fo. Gadwch chi hynny fod yn gysur i chi yn eich strygl heddiw, yn eich delio hefo bygythiadau ac ymosodiadau heddiw. A'r dy ola yn sydyn. Da ni wedi meddwl am y drws, am y diogelwch yn ola, mae'r praidd, yr rhai sydd yn mynd trwy'r drws, yn derbyn bywyd. Bywyd yn ei holl gyflawnder. Ni ddaw'r lleidr ond i ladrata ac i ladd ac i ddinistrio, yr o'i fi wedi dod mwyn i ddynion gael bywyd a'i gael yn ei holl gyflawnder. Abundant life neu bywyd ar ei ora yn ôl Beibl.net. Sa'n ni'n gallu cael camargraff yn bysan? Petai ni'n deud, wel mae Iesu'n ddrws, da ni'n gorfod mynd trwy fo, da ni'n mynd mewn i'r gorlan a mae o'n rhoi diogelwch i ni. A dyna di'r cwbl dim ffydd ni. Just y cadw yna, y diogelu yna. Mae o'n amddiffynol, ond ydych chi'n meddwl, mi fysa hwnna'n gallu bod yn wedd eitha negyddol ar y bywyd Cristnogol. Cwbl ydi o, ydi gwarchod, a does na'm byd o lawenydd. Ond mae Iesu trwy
i eiria fo yn deud, o mae y profiad o fynd trwy'r drws, o fod yn y gorlan, yn brofiad o fywyd helaeth. Bywyd yn ei holl gyflawnder. Bywyd lle ydyn ni yn profi mwy na ydyn ni'n heiddi dros ben llestri felly, oherwydd pwy di'r drws, pwy di'r bugail da, a'r ffaith i fod o'n dymuno ar i'w bobl o brofi o'i heilioni fo. A mae o'n cael ei ddarlunio i ni yn y darlun. Os ydyn nhw'n mynd trwy'r drws, maen nhw'n ddiogel, ond maen nhw'n cael mynd mewn ag allan i gael y bwyd maen nhw angen. Ac yr un fath, da chi'n meddwl am yn bywyd ni fel Cristnogion, mae o'n fywyd lle mae'r arglwydd yn rhoi i ni, yn hael yn Iesu Grist, ond mae angen i ni fyw y bywyd yna allan, yn dydi? Nid jyst cadw a deud, dwi jyst eisiau bod efo'r braidd trwy'r amser. Mi da ni'n braidd sydd yn cael yn gwasgaru mewn byd anghennus mwyn i ni ddeud wrthyn nhw, mae yna ddrws i'r gorlan, mae yna fugail da, dwi'n nabod o, dwi'n cael derbyn cyflawnder bywyd ganddo fo, ac os newch chi ddod trwy'r drws, mi gewch chi eich gwarchod a'ch bendithio yn helaeth hefyd. A dyna mae'r ysbryd yn ei roi i ni, ynde. Mae o'n rhoi y cysylltiad personol hyfryd na hefo Iesu Grist, ond mae o'n yn arwain ni i fyw bywyd sydd isio mwynhau rhoddion Duw i glod o. Felly os da chi'n mwynhau cerddoriaeth, os da chi yn y gorlan, os da chi'n nabod Iesu Grist, gewch chi fwynhau cerddoriaeth a dweud, mae hwn yn canu clod i Iesu Grist. Fo sydd wedi rhoi y donia i ni allu gwneud hynna i fwynhau o. Os da chi'n bobl sy'n mwynhau cerdded mynyddoedd, gewch chi fynd i dop y wyddfa, a gewch chi edrych ar y tirwedd i gyd a dweud, gwaith llaw fy ngoredwr i di hwn, clod i Dduw. Mae yna helaethrwydd yna. A dowch ni orffan yn edrych ar y salm dda ni ddarllen ar y cychwyn. Da ni'n licio salm 23 oherwydd y darlun o'r arglwydd fel yn bugail ni. Ond be mae'r bugail yn ei wneud? Gwnau mi orwedd mewn porfeidd breision, digonedd, a thywys fi ger llaw dyfroedd tawel, ac mae ef yn fy adfywio. Fe mharwain ar hyd llwybrau cyfiawnder mwyn ei enw. Mae'r bywyd tragwyddol, y bywyd o gyflawnder mae Iesu wedi ennill i ni, yn un i ni fwynhau, ond yn un sydd yn dod â chlod iddo fo hefyd, yr un pryd. Sy'n golygu pan da ni'n methu, pan da ni'n teimlo euogrwydd, da ni ddim yn sortio pethau allan ar ben yn hynny, da ni'n troi at Grist, da ni'n mynd yn ôl at y drws, a da ni'n dweud, dwi angen dy faddeuant di. A da ni'n gallu cyffesu wrth bobl eraill, sori, nes i wneud rhywbeth oedd o'i le yn fanna, ond dwi wedi gofyn am faddeuant, a dwi'n gofyn am faddeuant gyn ti hefyd. A trwy'r broses honno, mae Crist yn cael ei glodfori. Da ni'n cael yn adeiladu i weld nid yno ni mae'r atebion i bob peth, ond yng Nghrist. Ac mae o y drws sydd yn deheu am i ni ddod ato fo dro ar ôl tro a profi'r cyflawnder sydd yna i ni, ond ynddo fo. Di'r darlun yna'n taro deuddag efo chi bore yma. Bywyd helaeth, abundant life. Neu ydych chi'n teimlo am mywyd yng Nghrist yn brin? Yn wan? Efo rhywbeth sydd ddim yna? Mi wneith y byd yn gyson rhoi 5 pwynt i sortio peth allan i chi. Just gnewch y pethau yma fydd pob peth yn iawn. Nid fformula sgynnon ni fel Cristnogion, ond person. Person sydd yn deall ni'n iawn. Gwaredwr sydd wedi gwneud y cyfan drosto ni ac sydd yn annog ni i adael fynd ar y pethau yna sydd yn dinistrio'n bywyd ni. Gadael fynd ac troi cefn ar y celwyddau yna sydd yn dod i'n bywyda ni yn deud ffeindiwch ffordd arall. Un ffordd sy'n yna, un drws sy'n yna, un bugail. Trowch ato fo. A gofynnwch i gael profi mwy o helaethrwydd i ras a'i gariad o faddeuant o yn ystod yr heria yda ni yn ei wynebu. Yn cyn i ni ddod at Bwrdd y Cymyn, da ni am ganu emyn. Ac mae'r emyn yma yn dangos i ni pwy ydy Iesu Grist ac yn annog ni ymatab i hynny. O'r nef mi glywais newydd,
fe ymcododd ar fy nrhaed, bod ffynon wedi ei hagor i gleifio'n gael i achad. Fy enaid, rhed yn ebrwydd, rhed ar frys, a phaid a llwfwrhau, oth flaen mae drws agored na ddichon neb ei gau. O arglwydd dwg fysbryd i'r ffynon hyfryd lan, ysgafnach fydd fy meichiau, melysach fydd fy nghân. Goleuach fydd y llwybrau am camre fydd yn gynt, fe redaf heb ddiffygio, ond teimlo'r dwy folwynt, pam, Iesu ydy hyfrydwch ein meddwl ni. Chyn ni ganu fo'n gilydd. Wel, da ni wedi edrych ar Iesu fel y drws, Iesu fel yr un sy'n rhoi diogelwch i ni, a nina wrth ymddiried yn Iesu yn dod i dderbyn bywyd yn ei holl gyflawnder. Ond mae yna un di arall, sef diolch. Ac wrth i ni ddod at fwrdd y cymyn, mae'r elfen yna o ddiolch a rhoi yn hyn i ni'r arglwydd yn ganolog yn dydy. Da ni'n ymateb i be mae Iesu wedi wneud, be mae cariad Duw wedi olygu, bod Iesu wedi marw, a'i gnawd o wedi ddarnio, a'i waed o wedi llifo drosom ni, a da ni'n rhoi yn hynny'n fel petai ni'n mynd trwy'r drws eto ac yn dweud diolch arglwydd. Diolch dy fod ti wedi agor y ffordd led y pen i mi. Helpa mi i brofi mwy o'r llawenydd, i ddeheu mwy am gael byw y bywyd cyflawn yna dy glod di. A dyna sut rydyn ni'n dymuno bod yn ostyngedig, yn cyffesu'n pechod, ond yn dod yn ddisgwylgar ac yn ddiolchgar bod gynnon ni y fath waredwr yn Iesu Grist. Mi ddarllena i beth o adnoda o lythyr Paul at y Corinthiaid, yna mi nawn ni weddio a rhannu yr elfenna. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn os y brodychwyd ef gymryd bara. Ac wedi ddod ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud,
Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf, oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Crist sydd yn gwahodd ni. I dderbyn trwy ffydd, i ras a'i faddeuant o, i ddiolch trwy ffydd am yr hyn mae o wedi wneud trosom ni. Ac i ofyn iddo fo eto trwy ffydd ar iddo fo ddyfnhau ei waith trwy ysbryd glân yn bywyda ni. Mwyn i ni garu fo'n fwy. Mwyn i ni garu ein gilydd yn ôl i orchymyn o. A thrwy hynny i dystiolaeth cariad Duw gael ei amlygu ynom ni a thrwom ni. Felly bawb o'na chi, dwi yn rhoi cyhoeddi gwahoddiad Iesu Grist o'ch fel ac yr ydych chi'n edifeiriol. Felly mae o'n wahoddiad agorad i bawb sydd yn credu'n yr arglwydd Iesu ac yn ei garu fo. Os wneith Steff ac Eirin yn helpu fi i rannu'r elfenna, ac mi wnawn ni gydfwyta a chydyfed hefo'n gilydd, ond dowch i ni weddio i ddechrau. Helpa ni o arglwydd sanctaeth i fynd trwy'r drws, i ymddiried yn ein harglwydd Iesu Grist, i ddiolch am faint yr aberth, bod yn dyled ni wedi thalu, bod yr rhwystyr rhwngtha ni at y di wedi cael ei symud o'r neilltu oherwydd be naeth Iesu drosom ni. Cynorthwya ni o ysbryd glân i ddod ata ti yn awr. Wrth i ni gymryd y bara a'r gwyn, da ni'n gofyn neu di fwydo ein cariad ni, ein ffydd ni yno ti. Maddau ni bob pechod a bai, ac arwain ni, os gweli di fod yn dda, clod i enw'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Os dwch chi ymlaen i rannu'r bara a'r gwyn, ac tra mae hynny'n digwydd, mi ganwn ni am yr arglwydd Iesu Grist. Yng Nghrist ei hun mae'n ngobaith i, ef yw fy hael fy nerth am can. Bye.
Iesu sy'n arwain mi na'i'n rhin, na'i ffystriw dyn ac uffern fawr, oddi wrthon hynny fyth i lawr. Nes daw yn ôl, neu galw i dre, yn rhywun fy Nghrist mi safa fi. Cymerodd Iesu fara, ac wedi diolch, fe'i rhoddodd iddynt gan ddweud, hwn yw fy nghorff sy'n cael ei roi eich mwyn chwi, gwnewch hyn cof amdanaf. Do, carodd Duw y byd gymaint, nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bob un sy'n credu ynddo ef beidio mynd i ddistriw, ond cael bywyd tragwyddol. A chymerodd gwpan. Ac wedi diolch, fe'i rhoddodd iddynt gan ddweud yfwch ohono bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed i, gwaed y cyfamod a dywelltir dros lawer maddeuant pechodau. Oherwydd dioddefodd Crist yntau unwaith am byth dros bechodau, y cyfiawn dros yr anghyfiawn i'ch dwyn chwi at Dduw. Da ni'n diolch i ti o arglwydd Iesu. Am i ti agor y ffordd. Am i ti sicrhau diogelwch am byth i'th braidd. Am i ti yn glanhau ni, yn rhoi ni ar y llwybr diogel hwnnw. Diolch bod ni'n rhan o'r gorlan trwy dy waith di. A diolch am y bywyd cyflawn yr wyt ti wedi roed, a helpa ni i brofi fo trwy dysbryd di o ddydd i ddydd. Maddau ni felly os gweli di fod yn dda. Cywira ni pan ydym ni'n mynd ar y lwybr a peryglus. Helpa ni ddychwelyd dydd ar ôl dydd. Ata ti, Iesu, drws y defaid. Ac i thgaru di, ac i ddeheu am y dydd hwnnw pan fyddwn ni yn cael dy weld di wyneb yn wyneb. Pan y bydd pob glin yn plygu i ti. Ac wrth i ni adael, da ni yn gofyn bod i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, aros gyda ni oll. Amen.